Ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫемӗн пӑр ҫӳхелсе пырать. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Улатӑр, Патӑрьел, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсенче ийӳ сарӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫурхи шыв ялсемпе хуласене сиен кӳтӗр тесен ҫӑлавҫӑсем республикӑри лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Сыхӑ ҫынна Турӑ сыхлать тесе ахальтен каламан халӑхра. Ҫурхи пӑр ултавлӑ пулнине пурте пӗлетпӗр, анчах та темшӗн ҫакна яланах асра тытмастпӑр. Нумаях пулмасть ҫак вырӑнта шкул ачи пӑр айне кайнӑ. Кӗпепе ҫуралнӑскере телее ҫӑлавҫӑсем туртса кӑларнӑ. Ҫурхи пӑр пӗрре пӑхсан кӑна ҫирӗп пек туйӑнать. Пӗр утӑм тусанах шыв куҫне лекме пулать. Ҫынсем пӑр ҫине хӑҫан кӗме юрамасть, кӑҫта кӗме юрамасть, ҫав вырӑна тӗрлӗ паллӑсем лартатпӑр кӗме вырӑна. Но илсессӗн ытларах ку пулӑҫӑсем пирӗн шыв хӗрринче ҫӳреҫҫӗ, пӑр ҫине кӗреҫҫӗ, хӑш-пӗр чухне итлеменнипе пула пӑр айне анса каҫҫӗ. Пулӑҫӑсем ҫӑлавҫӑсен сӗнӗвӗсене итлесе пуҫ сӗлтеҫҫӗ те ӑнланнине ҫирӗплетеҫҫӗ, анчах тепӗр куннех каллех пӑр ҫине утаҫҫӗ. 2 ҫул каялла харӑсах 12 пулӑҫ шар курнӑ, вӗсене ҫӑлавҫӑсем шывран вӑхӑтра туртса кӑларма пултарнӑ. Пӑр айне анса кайсан вара сехреленсе ӳкмелле мар, алӑсене икӗнелле сарса пӑр катӑкне тытмалла, кӑкӑрпа ун ҫине выртмалла, унтан урасене черетпе асӑрханса хӑпартмалла. Ҫапла сӗнӳ параҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Шыва анса кайнӑ ҫынна пулӑшас тесен алӑсемпе урасене айккинелле сарса асӑрханса шумалла. Путакана вӗрен, шарф е урӑх япала ывӑтса памалла та ҫирӗп пӑр ҫине тухма пулӑшмалла. Ҫапах та чӑн малтан кунсерен ҫӳхелсе пыракан пӑр ҫине кӗмелле маррине асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Андрей Шоклев.